Ntawm no tes yog tus tub ntsuag uas zaum no nws tsis muaj niam tsis muaj txiv, ua ntej tes nws kuj muaj niam muaj txiv tiam sis txoj hmoo tsis muaj, nws txiv tau tso nws tseg lawm, tshuav nws niam xwb, tiam sis nws muaj niam xwb tsis muaj txiv. Tsam no nws niam los nws niam los kuj mus ua lub neej tau ib ntus thiab, tiam sis lub neej tsis sib haum ces kuj nyias mus nyias lawm thiab. Tsam no tshuav nws ib leeg xwb, nyob dai kwv dai tij tej vaj tej tsev nyob rau tej no. Txawm tias nej sawv daws tau pom zaj video no, yog tias muaj tus ho xav hlub xav pab nyiaj txiag li cas los ho xa tuaj na. Txawm nyob teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Nplog lub teb chaws twg los nej tau pom lawm ces yog hais tias muaj dej siab dej ntsws xav pab los ho xa tuaj los yeej tau kawg na. Tus tub no ces zaum no nws kuj txom nyem kawg nkaus thiab, ua ntej nws kuj muaj mob li no ib txwm txom txom nyem, tiam sis thaum ntawd nws kuj txawj hais lus thiab txawj mus, yog ib tug neeg ntse, tiam sis los rau tam sim no ces nws muaj muaj mob, nws ua ib tug neeg vwm lawm thiab nws niaj hnub ncig li no xwb. Muab ntsia mas nws kuj txom nyem kawg nkaus thiab. Ces kuv thiaj tau thaij me ntsis qhov video no tuaj rau nej sawv daws saib, yog tias nej sawv daws tau pom lawm no ces ho xav hlub xav pab los ho pab nyiaj txiag tuaj, pab dej siab dej ntsws, tus muaj dab tsi los pab yam twg tuaj los tau tag nrho na. Ntawm no kuv yog tus uas thaij nws ntawd na. Nej saib tus tub thiaj yog tus ntawm no na. Nej xa tuaj ces nej xa rau kuv los kuv mam li nqa mus pab nws los yeej tau kawg na. Nej sim saib seb lub neej txom nyem li no ntsia kuj ntxim hlub kawg nkaus thiab. Lub tsev no yog nws lub, nej sawv daws saib nws lub tsev seb nyob tau yam txom nyem ntsuav thiab tu siab kawg nkaus li. Nej sim saib seb nws tsheej hnub ncig li no xwb, tshaib plab los xyov tes nws paub tias tshaib plab. Lub tsev no ces txawm yog tus tub ntsuag uas ua ntej nws lub npe hu ua Txoov Yig no. Nej sawv daws ntsia na, nws ncig tag zog li ntawd lawm xwb. Lub neej kuj nyob tau txom nyem kawg, ua lub neej nyob tsis muaj niam tsis muaj txiv, txom nyem kawg nkaus. Uas kuv thiaj tau thaij zaj video no xa tuaj rau sawv daws tau saib, txawm tias nyob teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Nplog teb chaws twg, nej sawv daws pom zaj video kuv ua no thiab yog tias nej leej twg muaj dej siab xav pab xav hlub tus tub ntsuag no nej yeej meem xa tuaj tau kawg nawb. Nej xa tuaj rau kuv ces kuv mam li coj mus qhia rau nws. Txom nyem kawg nkaus li. Saib lub neej zoo li no xyov tes yuav tas twg lub neej thiaj li zoo. Txom nyem tshaj plaws na. Nws ib leeg nyob lub tsev no nyob tau txom nyem ntsuav xwb. Zaj video ces kuv tsuas yog ua los kawg nkaus li no xwb.